Eh, Mak Ipin mah. Assalamualaikum. Oh, iyo, Mak Ipin. Ah, lai, lai. Oh, baru tibo bana dari rumah. Ndak baa lah, datanglah. Iyo, assalamualaikum. Ah, ka tibo Mak Ipin mah. Mungkin ka maanta lamak pulo. Ka kuek atinyo nak baraja nampaknyo. Atau ado pulo nan ka nyo paragoan? Maklumlah, Ngku Datuak. Sungguah pun Ngku Datuak surang nan maimbau, nan bangkekkan tangan, basusunkan jari, akan tatapi wujuik jo hakikatnyo iyolah kapado sagalo tamu kami. Indak basibak jo basisio, bukan majuo-juo patih, bingkuang sambah kasadonyo. Di hari sahari nan ko, antah hari ko nan baiak, katiko ko nan elok, Allah Ta'ala mangarakkan. Biak di kami sapangkalan silang nan pangka karajo nan pokok. Baa pulo lolok jo? Ha, tu manggarik awak saketek ni. Ha. Lolok, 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 lolok. Iyo, sabab ko sapu rumah, kasua adiak, tanak nasi dapua ko. Ambo pulang ko lah tahu barasiah jo lah. Tu jariang mata tu dapua tu ah. Lolok, lolok, iyo, iyo. Ha, tu megang, megang, megang pada mai. Ha, tu amak dok kan. Nah, buek lah. Kok balanjo kalapo ko ambiak piti lamari. Nah. Ha, sia tadi? Mak Ipin. Iko lah datuak ko, pangulu. Mak Ipin juo baliak. Mak Datuak, pangulu nan gadang basa batuah. Mak Datuak Pin. Mak Datuak. Tu lah caliak muncuang bungo ni. Mak Datuak Tin. Jadi mulai kini lah, agiah tahulah ka nan lain, niniak mamak, alim ulama, kasadonyo, Pak RW, Pak RT, Pak Gubernur, tamasuak Pak Menteri di Mentawai. Jadi. Mak Datuak. Ndak sumbarang urang, ndak. Ndak sumbarang urang. Ado juo nan ka ambo tanyo lai. Oh, yo. Ado. Yo, beko. Nak jaleh-jaleh, wah. Yo. Tapi nan tadi tu jan lupo tu, ah. Nah. Yo, lai takana. Apa-apa. Nah, lah, buek lah. Yo, Pak. Mak Tuak Pin, Tumpin, Mak Tuak Pin, Tumpin. Ah, beko lah, kasih tahu Tumpin, Mak Tumpin. Ah, Tumpin. Ah, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah. Sungguah pun Puak Datuak surang nan maimbau. Nan mangkekkan tangan. Eh, Mak Ipin tu, Mak Ipin tu pakai sungguah sakali, yo. Masuak dulu. Oh, dalam, Pak, yo? Ah, dalam. Sambil duduak, Pak. Ndak disalasaian dulu sakali tu, tak? Eh, dah rancak lah dicari. Ah, masuak dulu. Ah, iyo. Silakan, Mak Ipin. Patang, ndak lah dapek datang baliak. Mandeng kabau. Ah, kalau lah duduak ko ndak baa. Tadi baru tibo se, Mak Ipin lah langsuang sungguah pun, sungguah pun. Ambo kajuik tu ambo jadinyo. Lah 3 ari ko itu karajo ko. Mandian kambiang ambo, baco jo batatah ko. Ah, mandian kuciang tadi, yo baco jo batatah ko. Jadi, apo lai lah basobok jo Pak Ustaz kan, tu lah. Lah itu se muncuang ko deh. Iyo, iyo, iyo. Iyo, bisa ambo pahami deh. Nah. Ah, kini lah duduak awak, ndak baa. Ah, nan ka Mak Ipin tampilkan. Cubolah. Ah, batua, yo. Kalau ndak ka rapek-rapek lah Ustaz nyo lah. Ah, kini lai indak. Ah, itu sangajo. Lah paluangkan bana waktu untuak Mak Ipin ko. Ah, iyo. Tadi di telepon ado baru pulang lah, Ustaz, kok ka pai lo baliak lah, indak? Indak. Ah, Patata patitih rencana ambo dibuek. Iyo, patata patitih jadi pasambahan jadi, cubolah pasambahan. Pasambahan, ya. Iyo. Sungguahpun Pak Ustad surang, manolah Pak Ustad? Ah, itu dari situ, ah. Iyo. Jadi, dek talampau banyak latihan, Iyo. Tadadek bos gitu. Iyo. Manolah Pak Ustad? Iyo. Sungguahpun Pak Ustad surang nan baimbau, nan bangkekkan tangan basusunkan jari, nan basabuikkan namo baimbaukan gala. Akan tatapi, wujuik hakikatnyo iyolah kapado sagalo tamu. Indak basibak jo basisia, bukan bainggo jo bateh, di lingkuang sambah kan tado. Di hari sahari nan ko, antah hari ko nan baiak, katiko ko nan elok, Allah Ta'ala manggarakkan. Pihak di kami si pangkalan, silang nan pangka, karajo nan pokok. Minum jo makan basadiokan, lah tahidang di tangah-tangah di lingkuang urang nan. Nak ilia ka batang ari, nak mudiak ka Pulau Kamba, babelok jalan ka Piaman. Minumlah aia nan taisi, makanlah juadah ka tangah, nak sanang ati si pangkalan. Sagitu sambah ko, Pak Ustad. Nah, baa, Pak Ustad? Mantap. Nah, cubo, rabab. Oh, rabab, Ustad, ya? Eh, nan den bilang lai bak cando galeh di pasa, apo yo kumbuak, yo lah cukuik galeh di sinan, ado babuah batang tomat, ado bamaco nan jo balobak. Olah rami urang nan tibo mai. Ah, tu bunyi tu, Ustaz. Alhamdulillah. Banyak kamajuan Mak Ipin mah. Ya, kira-kira macam itulah, Ustaz. Lai ka batambah sumarak kampuang kito ko nampaknyo. Ah, itu nan kito harapkan, Ustaz. Itu bana nan kito harapkan. Hebat, hebat, Mak Ipin, hebat. Tapi saketek, Mak Ipin. Tapi ya juo lah, Ustaz. Yo dangalah dulu. Indak masonyo lai kito mampakatokan adat dengan mandendangkan kato-kato babungo, bapantun, baibarat, tanpa disigikan nyato-nyato apo arati buah tutur. Bingik Pak Ustaz kamu. Ya, dek pakai ndak masonyo, ndak masonyo mukasuik Pak Ustaz, ari ni kok ndak ado gunonyo baa lah. Lah, sapanek itu ambo mapa siang malam, baari-ari ambo mapa. Kini ndak ado gunonyo ka Ustaz. Ah, mukasuik Ustaz ni. Saba, Mak Ipin, saba. Jan naiak sakali sapaniang, Mak Ipin. Ya, di ma lo sapaniang ambo ndak ka naiak, Ustaz. Bantuak itu kecek Ustaz ka ambo. Kalau di tampek lain, Ustaz, ambo kecek ma, Ustaz. Baambuang-ambuang ambo, baambuang-ambuang. Banyak disanjuang urang ambo, Ustaz. Dipuji-puji ambo. Bahkan ado sabagian tampek ka maambiak ambo jadi minantu, Ustaz. Iya. Kok Ustaz malamah sumangek ambo, kok itu. Atau takuik Pak Ustaz ka tampik galombang ambo? Nah, kok labiah galombang pado Pak Ustaz, kok ragu Pak Ustaz dah, ya. Manga pulo ambo ka takuik? Tambah banyak urang nan pandai, ati ambo batambah sanang. Kok dapek andaknyo masyarakat kito ko tuo mudo gadang ketek pandai sadonyo. Jadi, mukasuik Pak Ustaz, gini ko, agak ragu ambo, Pak. Yo, apo gunonyo tambo apa di muncuang, batata batitiah bak aia dek, samantaro ndak tahu hakikat tujuannyo. Loading baru, Ustaz. Loading baru, Pak. Ancak awak buka isi tampak kulik sajo. Mukasuik Ustaz gini, Pak. Iyolah, batanyo, Pak. Batanyo, Pak. Ah, iyolah baitu. Batanyo kalau ndak paham. Sabab sagan batanyo sasek di jalan, sagan bagala anyuik sarantau. Nah, jadilah, Pak Ustaz. Jadi, lagi mau baru Ustaz, Pak. Ah, jadi. Ah, ya, maafkan lah. Jadi, baa nan sabana, Pak Ustaz? Saya mau danga bana. Anak SD pandai mambaco nan tasurek, anak SMP jo SMA bisa mambaco nan tasirek, sadangkan anak kuliah harus bisa mambaco nan tasuruak. Bisa dipajaleh saketek lai, Ustaz? Masih gantuang dek ambo. Iya. Lanjuik, Ustaz. Walaupun tambo apa di muncuang. Iya. Walaupun pitata pititi bailia-ilia, baitu juo pasambahan, tapi kito alun ka paham. Sabab kato bakie rundiang bamisa, pantun baibarat. Apo lai pitata pititi tu, Mak Ipin? Nyo ka jadi way of life, ka jadi rule of the game. Sabanta, Ustaz. Agak takajuik ambo dek baso Ustaz, bah. Ndak bisa baso awak sajo, Ustaz. Ndak pakai life philosophy kain-kain tu, apa mukasuiknyo tu, Ustaz? Apa dia? Way of life itu ka jadi jalan iduik. Rule of the game itu ka jadi aturan main, Ka jadi undang-undang nan ka kito ikuti. Umpamonyo, Ustaz? Umpamonyo, dibaconyo adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Kito harus tahu apo itu adat. Iya. Kito harus tahu apo itu sarak, apo itu sandi, dan kito harus tahu pulo apo itu Kitabullah. Bahkan, kito harus paham pulo gambaran konstruksi dari adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah itu. Jadi harus sampai ke situ, Ustaz, ya? Harus sampai ke situ. Tapi kalau indak? Kalau indak, iyo sarupo nan tadi. Inyo ka manjadi pamanih bibia, cadiak pandai, ka palamak kato, paraku jangga. Tapi indak pernah nyato di tangah-tangah kahidupan bamasyarakat. Iya. Ngambang di parmukaan batin, tapi indak jaleh hakikat sabananyo. Dalam Al-Quran ko diingekkan bana. Basuo di surah As-Saff ayat 2 jo 3, "Ya ayyuhallazina amanu," hai orang-orang yang beriman, "lima taqulu ma la taf'alun." Kenapa kamu mengatakan sesuatu yang tidak kamu kerjakan? "Kabura maqtan indallah," amat besar kebencian di sisi Allah. "An taqulu ma la taf'alun," kamu berkata apa yang tidak kamu perbuat. Apo lai di dalam surek Al-Baqarah ayat 44, "Ata'muruna nasa bil birri," mengapa kamu menyuruh orang untuk berbuat baik, "wa tansauna anfusakum," sedangkan kamu melupakan dirimu sendiri. Banyak, dan banyak lai ayat-ayat nan sanada jo itu. Ambo danga ayat bagai, Ustaz, ya. Ustaz ka bacaramah ko atau mangaji adat ko tu? Justru ka mangaji adat itulah makonyo ambo pakai ayat-ayat Al-Quran. Jadi, apo lo hubungannyo adat jo ayat-ayat Al-Quran ko, Ustaz? Mari kito cara ciek-ciek. Adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Ado ampek kato nan musti kito pahami. Yang partamo adat, yang kaduo sandi, yang katigo sarak, dan nan kaampek adolah Kitabullah. Nah, adat. Apo tu adat, Dek Maipin? Di ambo, kalau ambo tantu ndak ado. Nah. Ndak ado nan tantu ciek juo, Ustaz. Ambo kalau mamandian kambiang, lai pandai ambo, Ustaz. Mamandian kabau, mamandian jawi. Nah, tu kalau Ustaz tanyo, ka ambo lai tu mah. Nah, itu. Jadi kini ko yo ambo batanyo bana ka Ustaz mah. Jadi, tanyolah. Ah, tu nan adat, Ustaz. Adat itu adolah kabiasaan atau peraturan. Kalau sandi? Sandi landasan. Kemudian kalau sarak, Ustaz? Sarak itu kumpulan hukum-hukum Allah atau disebut jo syariat atau disebut jo agamo. Kemudian ado ciek nan takana ambo di pikiran ambo, nan Kitabullah. Ha, apo tu? Kitabullah tu kitab Allah, yaitu Al-Quran. Jadi, adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah itu, nah, buek tangan Maipin ka siko. Iya. Ha, ko adat ko. Lah. Iya. Iko agamo. Nah, tangan Maipin ciek lai. Iko Al-Quran. Ko sandi, Ustaz? Ko sandi. Adat basandi sarak, sarak basandi Al-Quran. Kalau iko nan lah cayie, mako tacampak agamo. Agamo nan tacampak, adat pun tacampak. Oh, baitu, Ustaz, ya. Nah, itunyo tu. Untuak itu, Ustaz, ya. Jadi, saling bakaik kasadonyo, Ustaz, ya. Ah, tu. Kan lah nyambuang tu, ah. Kito indak bisa mangaji adat kalau indak mangaji Al-Quran. Karano Al-Quran bagi adat ibarat pondasi dek bangunan, atau saibarat urek tunggang dek batang kayu. Lai paham, Mak Ipin? Lai, Ustaz, lai. Lai paham. Kalau pondasi nan lah cayie, alamat ka runtuah rumah gadang. Kalau urek tunggang nan lah tabokek, amat ka rabah kayu gadang. Baitu juo, kalau Al-Quran nan lah tacabuik dari awak, Al-Quran nan lah ilang dari kampuang awak, dari masyarakat awak, ka ilang pulo adat itu dari nagari awak. Lai jaleh dek Maipin? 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 Ustaz. Ya. Lai basabian cari rumput, Ustaz. Cari basabian, rumput kambiang, rumput kabau, dak ado kurang. Jadi, ya. Gapuak kabau. Iyo, iyo, iyo. Ambo ka kalua kabau ambo, Ustaz, Ustaz. Kalau di, oh, kalua kabau? Iya, kalau di Kunta nyo namo singkek, kalau di Kambang namo panjang, Ustaz. Iya. Bisuak lo ambo kamari liak. Iya. Kano lah, mano patuik kalua, kalua lah dulu. Nah, Ustaz, tu, nah, tadi tu lah paham tu. 10 tak sampai, 30 dapek ambo. Iyo, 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 iyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dalam, dalam. Iyo. Takalok baliau ruponyo. Lah dikicuah tagaknyo awak. Tapi bialah, lain namo je nyo ngaji ndak awak tu. Pandeka dipandaikai pulo nampaknyo.